Enghraifft o waith Dafydd Peter ydych chi wedi dewis i ddangos i ni ydy'r ffilm a wnaed yn 1971 am y chwalu cymdeithas a ddigwyddodd ar fynydd Epynt pan fartiodd y fyddin i fewn a hawlio'r tir ac roedd yna sŵn tra gwahanol i frefiadau defed Cymreig ar fynydd Epynt wedyn. Ddiwedd mis Mehefin 1940, cymerwyd miloedd lawer o erwau o dir Epynt gan y fyddin i greu maes ymarfer saethu. Dros nos fe ddiflannodd y Gymdeithas Gymraeg o'r fro, ac yn ei lle daeth sŵn y gynnau mawr ac acenion estron y milwyr. Mewn ymgais i gadw ar gof y bywyd a fi yma, sgrifennodd R.Alun Evans i lyfr. Pa atgofion sydd ganddo fo o'r Mehefin hwnnw? Ro'n i ar yng ngwyliau gyda na ci am ymgu yng nghefn Bryn. A ryw fore prawn di llun, dyma gar yn dod a swyddog o'r milwyr yn y car yma. A mae fe'n dechrau gofyn i'n y ci faint oedd faint y fferm ar beth fel ni. A dyna'r darnod dath y newydd i ddechrau. A y bachgen mo amgylch i wneud rhyw survey o'r ardal i gyd i weled maint y ffermydd a faint o anifiled o ddernyn nhw. Dyna'r peth cyntaf daeth i'r golwg bod rhywun yn meddwl mynd ar ddiar i wneud range ohono fe. A beth ddigwyddodd ar ôl hynny wedyn ni? Wel, aeth bythach dechrau'r giad jyst cyn Nadolig, gaeth pawb rhyw lythyr o'r War Department i weid wrthyn nhw bod range i fod ar y lle a bys nhw'n fynd o'na cyn diwedd mis Mai. Ac fi oedd peth protestio, ddim llawer o'r protestio fel ni'n gwybod y dyddiau yma, ond fi oedd peth protestio, ond oedd yr hyfel wedi dechrau, pawb yn meddwl am ei cartrefi, a bomiau'n dechrau cwmpo, rhyw feddyliau od iawn oedd am bobl, ond fel sy'n nhw'n teimlo bod rhaid nhw fynd achos bod rhyfel yn y byd. Yr un fy'r hanes yn y neuadd fach a chefn Brynisia, yn Hafarn y Mynydd ac yn Llwyn Coll. Casglu holl drysorau'r teuluau llwytho ar y gert, a mudo i chwilio am gartre newydd. Ond i'r bobl hyn anodd oedd creu cartre lle nad oedd gwreiddiau. Bu'n rhaid i lawer symud ymhell i ffwrdd, wedi'r cwbl nid gwaith hawdd i'w cael gafel ar fferm arall pan fo 100 o'ch cymdogion yn yr un farchnad â chi. Gwybedog oedd enw'r fferm hon. Hyd ddiwedd mis Mehefin 1940 bu Goronwy Davies yn byw yma gyda'i fam a'i frodyr. Nid yw'r tŷ yma heddiw. Daw Goronwy Davies yn ôl yn achlysurol i'r fro, a chofio pethau fel y buon nhw. Oedd ni'n tractor yn redig ar y ffarm un erioed. Os ni'n tractor wedi bod yn redig yma. Dwi'n cofio'r pan gaethon ni notis i symud o yma, o'n i'n redig diwrnod ni. O'n i wedi dechrau, o'n i wedi gwneud bod i cwarter cyfer o ca. Ac o'n i ddim meddwl sy'n ni'n cael notis i fynd. O'n i wedi dechrau troi nawr, oedd i'n mynd mlaen yn diweddar yn Gwanon a rhaid troi. Ond cawd stop. Oedd e ddim cyndwg arno i yn ar yr hen bobl, oedd e'n ergyd marwol. Oedd y ffermydd yn i gyd o'n ffermydd yn belonged i'r teuluoedd, os nag o'n nhw wedi bod yn berchen ar ffermydd, o'n nhw'n denan trwy hos ar yr un ffarm. Chwel a paso fe ymlaen o un mab i'r llall. A pan bod chi wedi cael eich magu a wedi wneud popeth sy ar y ffarm, mae elwer mwy anodd i adael. Oedd hi'n anodd wrth gwrs i gael 2 pen llunyn ynghyd, oedd dim pris ar yr anifeiliaid a pethau. Ond ni hapus oedd hi, teimlo'n helpless iawn oedd pawb oedd hi'n adeg rhyfel. Wi ddim credu on i bai bod hi'n adeg rhyfel bydde'n erioed wedi gallu mynd ag e. Se pawb wedi mynd yn ffyrnig a wedi sefyll ar
ar eu swdle a bydden nhw ddim wedi mynd ar llefyddyn.